Тохтоло суох күөдьүйбүт ойуур баһаардарын түмүгэр ыраас халлааммыт хойуу буруонан бүрүллэр үрүҥ күммүт кытара кыыһар. Уоту намыратыыга, эргийиигэ идэлээх дьону-сэргэ олохтоохтор эмиэ туруулаһан күүс-көмө буоллулар. Ойуур уотун содулун туоратыыга уонна дьон олоҕор тахсыбыт харгыһы чөлүгэр түһэриигэ уот үлэһиттэрэ эмиэ биир киһи курдук турунан соруктарын кылгас болдьоххо толордулар. Уолба Мэҥэ Алдан иккардыгар тахсыбыт баһаар түмүгэр түөртэн алтыс уот линиятыгар сүрбэ биир тирэх эмсэҕэлээбитэ. Сүрбэччэ киһилээх биригээдэ уонча техниканы хамсатан, буруолаах куйааһы дохсун ардаҕы аахсыбакка, икки нэдиэлэ иһинэн үтүмэннээх үлэнэн уот ситимин киллэрдилэр. Оттон ыарахан бөҕө буолла билин сир дойду ирэн техникаҕа да ыарахан лебедка көмөтүнэн сосуһуу эрэ бөҕө да көрсүбүт. Оттон барыта тэҥҥэ былаһынньата таҕыстыбыт диэххэ сөп курдук. Биһиэхэ көмөҕө сырыттылар Чурапчы РЭС коллективыттан түөрт киһи кэлэн үллээтэ. Түгүнүнэн туһанан махталбын коллегаларбар биллэриэхпин баҕарабын. Оннук командировкаттан командировка сылдьабыт. Биһи нэһилиэктэринэн, тухтарынан хаас хаас буоллара линияларбыт оҥоробут. Онно ол неделянан неделянан барабыт. Онно отун тулуйбат киһи кэлэн сылдьыбат диэхпин сөп. Идэҕин сөбүлүүр, таптыыр буоллаххына, онон эрэ Мунна коллективпыт саамай үчүгэй диэн коллектив, коллективпыт ол эйэлээх. Маннык ыгым ыксаллаах күннэргэ үлэлии үөрүйэх бэйэ-бэйэлэрин билсэн биир хамаанда буолан уустуктары уйар соругу толорор тэрилтэҕэ күн бүгүн алта уонтан тахса киһи үлэлиир. Үксүлэрэ уонтан тахсалыы сыл харыс да халбарыйбакка манна түбүгүрэр, идэлэрин толору баһылаабыт дьон. Үлэ тохтообот, биир кэм оргуйан олорор. Ытык Күөл иһигэр сиип тардыллыахтаах, Дэбдиргэбитигэр уонна демонтаж үлэтэ. Онно бу 2025 сылга туох киэнигэр Манчаары ыһыаҕыгар бэлэмнэниилэр бара тураллар. Үлэһит киһи бастыҥ майгытын ирдиир идэни талан бу дьоһун эйгэҕэ буһа-хата сылдьар дьоҥҥо кыайыылаах үлэни баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.